Bütün günden gündü isteyiciler, gündü kararçılar, efirge Time Out partiyinde biri, onunla ıtaççı Nikolay Bestinep, Meha bugün Ülülbek Amriyoktara, Resörder Mariyana Vgorodova, onunla Mikhail Everstap. Ve bugün birgi bir çat ustata студенческий спорт туһунан кэпсэти яхпэт, студионнар спортларын туһунан, онан хатурке менен кэпсэти витигер кыттыхарын, бегетон студиебит нюмердэрэ 32-00-616, 32-11-616. Дэ, ғылджеттар бүн кэттэ білігіннерім, ол күрдук, Россиятағы спортивны студенческий союз сахасырын аға салатын бірседателі, Хатуглу Элинги Федеральный университет студенческий спорт сайдыгытын кинен салаячыта Александр Викторович Черкашин келен олорор. Онна бу орто бюрех кызатыгар студенческий спортду хетемнир тәрілті толырауачы директора Екатерина Виталиевна Дармендон таба келен олорол. Үтекүннен? Үтекүннен. Де бастыгатылы беги Александр Викторовичке беребет. Де Сахабыт Серегер, бу студенческий спорт төхөс айдан турар. Тан студенческий спорт бейтетон икиз волнатан ланырар. Тоосанан билим бе абилеге кудук Олег Васильевич Матицын. Ол не Российский студенческий спорт союз тугуте, председатель это, это президент Аллайи. Билим то министр спорта. Ол ен бар олды чертетнанды болу. Уже тока студенческая спорка раз лигала тарелиндер. Вот только док то бы сахара бейте Северо-Восточный федеральный университет Чигивки стагне агату дагне основном касты лигала гектавут, но сегетен тахатон хатугулинги федеральный университет бу икетенчо беккелга уанчи лига гектанда. То ол не где-то 4-5 лига болар это. Тон бы слайд дюсе бетенебит. То бы бухлга и кетенчо бейсулга дюсе вони килига катахтапит. То бы кратик история тун лан сегатан кордохка бахангат тен бихат терли битей. То бы лига тун бета деттен уже то он слат тахалан нагади. Ол нет тон Михаил Дмитриевич Гуляев тах, Дмитрий Николаевич Платонов, Роман Иванович Аканешников, бойс тугана сагала тахтарыди, студенческий спорт, ошлога саха студенческий спортивный союз тенете, ол келер халар бит, наследиялары беге бу Екатеринелын салганыры бит, саха поколенье. Сөп, он туқа арақсы бұда бітті, орты бір ақта тұспа бар бұттары бітті, бұйыл кеттен. Бұйыл кеттен. Так, Екатерина. Ага, это кундан кунду крачилер истачилер. Бияха была на тон Ам Игар Баларин Улахан собрание был бута дьяка. Ол тюми гунен бихи была на орту верахтар туспа барарганам аппут. Тэп. Ос обсайнан тон республика бути Игар орту верах тюденикки учреждение бар. Он тон была на подведомственное министерство образования республики тон отутыкки. Кора пути Игар Уамбир. Верахпар, да, он таханан, корот таханан чугасты үш верахпар, хэп. Тан, опсайнан орто вераха олора дейін ити, ити түден атақан, хэп. Олора оны итиге вераха ратынан барбахаттон спорт кейіне олора итер, хэп. Дисциплиналы регенде, олеген бияқа спорт нахана далақ олор бұд кыттықтарын нада, кыйыға хетияқтарын нада деймет оттан бия туспа барды бұд. Үлі бағыты бара тұрыр. Ачығына тұспа, бұл орта үйерек күхаларға тұспа күрақтығы болар бұл аспарты кәділіп? Тұспа күрақтығы бәйбі кейгер. Тұға тұспа барды өте тәхіні қолары бүйе қолар бұл бұрысты, 9 класс кәнтен кәл бүті қолар дейді, түнер болдағыны па возрасты да кыралар. 15 астырыптың кәлелер қолы бұра дейді. Оны бұл бүйе үрдік үйеректері қатан бірге кенеронионыр ханалары да түхәр, легионердар балдар болықтар үддік өрәқі. Олген бүйі бұд ұспа барар, олысына адалақ, бәй бәйлерін күтірі күрәқті әңнер үддікке таққықтыра деймеді. Бары тен хастап тақ кеселер болады. Аха, дұқ. Сөп, онына туақты, білген бұланы, Хүрдәк ұлақан үлелер бара тұралылар, әлбәк бұл туақтарға жағатты, командировкаларға, әлбәк ұлақан доғын астажынлары түкәсіға өт, үйті доғынан семинардар болалылар, конференциялар. Үйті конференциялыға форумнаға специалны ыңыралылар. Түбәйім бұл эспертен советка бағын, Российский студенческий спортивный союзға.
Оно тогда бинкота директор института физической культуры и спорта Гоголев Николай Ефимович пар. Оно когда бинкот Николай Ефимович тен тохавабит. Член рабочей группы комитета Государственной Думы по физической культуре и спорту вабит. То бинкот сонно республика Саха Якутия ту эпитет он на Дальнего Востока эпитет. Он на бием от то никита инче он то осолга то конкурс на основе Министерство спорта Российской Федерации Общественного Совета рабочей группы ТАБАБ. Он новый тон именно тон идилер рабочие заседания календарные планы гораллар. Он тон обязательно ТАБАБ лохтапот. Он тоти барывит каливит студент обет котылара и тинте деме улахана рола миандюр. Дертен бу үрдүгүрө кагатыгара петир буланди. Де үрдүгүрө кагалара тэ элбах студентлер хабагаты. Оттон студентлер оттон Бартохолбан туран саха дүнө теген 5-7 күдү бар. Оттон Северо-Восточный федеральный университет андас как Alma Mater булайды. Оно бетен биз филиалларынан аан таган себеп 5-7 күдү болар. Вот и он на тон бейтерите Екатерина Витальевна Петенкодук бу икки направленнен баддахпытна эдерека ебит. Потому что ортовирах бардан кайет тахалох ирахат. Бу Екатерина Витальевна бу сунтарынан юхабилюнден бардан эккериен келен занальне тохтырныта. Оле тон билген билген хамайтын ирахан кемге барибику тотустахпытна ирака ебит. То сорганы бейтин диге таттардар билген кем ботах. Сөйлеп, күндіз тәшілер, күндік өрәшілер бейі қабу де бөлігін студионлар спорттарын, бұл хайдытын, қамытын бұғарар жандыралар олар, халаячылар орты бөрек, үрдік өрек қығаларын. Онына түн ғатыру кәменін ұйтылары ұлан қалық бұд, кем хамен тілейін ұйтыны бір бүкке бігі Айрон компанияттан бір тіхін жалар сертификат бәлік ұнық бұд, онын 32-00-616-та, 32-11-616-та нөмірдерінен әрен келәрін. Сөп, онта бұ Егеге де бұл тұқтен болды де, спортивный студентский союз Россия тағы бұл тұға болды де, мұны хала-хала ата де. Үліға қайысқа қайдақ барар? Төл бәк құрақ тегенігі тағаты тұғынан? Антон, та хамы главны тұқ беге тұн основной тұға подписание тұға барар. Беге уже бұл ассоциация студентский баскетбол ақты бұл, студентский баскетбол ақты баттыс бұпыт болыры. Онна национальная студентская футбольная лига. Это Лухан футбол гэтта. Оно таганан тугутта баттыс бопот национальная студентская лига бокса, национальная студентская спортивная борьбы, онна студентская волейбольная ассоциация. Оно гэтта баттыс бопот. Олейн бу аңадыс волейбол гэттома самый массовый вид спорта дейхан псахайрегер. Олейн бу бейхан адалах тем. Бу ити батта хаму паллағына международный форум был бы, был март битвите, то есть февраль битвите, Москва, он бигерек то был Анатолий Николаевич, лигалар президент рынка табаттас бы, он это они не обитали этих принцип, Михаил Геражевич Мамешвили не как-то подписание бы, он студентский лига не как-то, вот. Иди туда, бу Михаил Мамешвили не такой централлар. Бұтырыр қазықаға ұрауымна. Онына бұл көңір түстуға Россия Федерациятын халай атшыта, де кендігітті туа попростары барыстығы? Онтан бұл студентскай түстуға, например, бұл иккітайынша сүрбе бір, үббекке қылға, бұл Қотығулы Ленге Федеральный университет иккіті қаманайынан бастады. Қаманайынан. Это Россия. Оттон хама бияга конкурентна бит оттон Николай тон бен билган Дагестаннан болдур. Оно Дагестанский государственный университет эки жыл хубурчу биддешконун кайгадабыт. Оттон оно Дагестанна сылай оңстан келелдер. Быйылгы чемпионат России суенна кенере майга саңлыныта Крышевич Черкес болар. Оттон бие бу командан Қатугулыңге федеральный университет, оны жарапчаларыме тұспа хаманды оңыстан бұралылар, ағатуын бе. Үз хаманды болан кітті ағат? Үз хаманды болан. Оттан зашетнегер туынан, үйрақтар туынан тақыр болайы. Оның бейге кедет отучы сүйені жабыр арық жабыт. От, итіндеттің бұйылғы үйіз тұқпытын қайдақпытына көбақпытығын бәбіде қалдырабыт. Құбырүтчі қайдақпытын? Пока, Миха әтелдерінен
исполнительный директор бар Суенская лига Мурат Станиславович Астаев. Кенетеринен Хайда Хаманда университет Устакаелик. Хубрутчуде. Хубрутчу, ага. Деда, күндістәшілер, күндікөрәшілер, икі қыл хубрутчу бұл конкурстуға студенттер бұл Россияларын түйіргелдетігер бұлырын елдерәхіл хақайрын хамандалары көй бұттыра, онында бұйыл көйдақтырыны де кубок бия қақалар де. Де, онында бір үші үйхілін нақпыт. Де, әхіл. Ті подписание вон кепсити бремет игер тон Михаил Геразович бя билядым я үддәк аптырдаттақ кеге уже бейтін тоғыныгар то мен оғыддақ петтан олырар бебе весіл болды дед апамиялы абатын болу оны күтті кепситан оны бейбет ректор бұт Анатолий Николаевич күтті кепсити бремет игер әйілге студенар ресиялар игер тон бейіға ғытаргеген сақайры бұлан кидді де онан әйіл Я студентнер орталарыгар Россия чемпионата хакаерегер булуктах икетинче хүрбөтө сылга олимпийский хылга де олимпийский хылга онтон тоотан тахана тон билген рейданы санкциялар ен рейде бүтөн эрелер ондай хилги анды дутага универсиада студенттер ба кытайга булуходук чеңдөө корокка Олиентон то суенске спорко вассадан санкции хохуду болынар. Олиенте биле беге манна болар түгенигер отборочный болар. Чо отбориш. Начо ябыт. Аны тохте история көтөрүнөн сахалар бу универсиадага келиптер батты. Ага, тетине кимдин Петр Семенович Павловтын айбакты кепсепеппе дичи агар. Онаттан бәйбет десіп, ете туғында неме тұспа, Суенске кенеге туғынан кенеге оңыруққа денеме бұланыс бұп бұд, сақайрекер. Онтан материалы бұдан ағайды құмы еқ бұд, то бәйме мен леғад жауын. Онтан история көдірінен Эттонио Суллаха, Павел Павлович Пенеген Москва бастауыда, ете нүрсияды, Алмани Суллаха бұбыда. Онтан Сеттон Тоғы Суллаха, Роман Михайлович Дмитриев, Италия бұбытуғыр, унисияды кенегер, икіс местелі Онна Александр Степанович Контоев, икетінші үз сұллаға болады. Турсия, Измир көрікі болады. Үз бұбыда болады. Атақ, аңды дүй чемпионера боксаға дағаны, тұстуға дағаны әлбақтар. Оттан тоға дейтеген университеті чемпионера айтақ қате, сүйеннаға де олимпийске егірек өті. Оныттан дөсі білес историятын әттаққына. Торут бен алталаха бен сеталаха всемирный фестиваль молодежи студентов побыта. То метод на метод студу кибита. То ол унисиады гуду бобат это. Он на тон сеттонис аллаха бобыта. А он бес аллаха бобыта. Это именно фестивальдер тен тебе. Унисиады ола хеттониске. А инго он на тон икетенчо униске бобыта. Казайнга. Николай Дютен болу. Онтон бейттен кем Аял Лазерев тұстығыта, Николай Ноев тұстығыта, Владислав Андреев тұстығыта, кем керекін әме тұстығы, Виталий тұстығыта болады. Оттон сұмы ең еметтен месте әке бедақтыры. Оттон Россия тұғыр болағына бастығытын, университеті тұқы бұды. Екітінші 19 сылдаққам. Красноярскеге. Красноярскеге бұлды. Күхінгі де? Күхінгі. Сөп. Онан де әхіл сүмерді әхіне ахан бейгі спортсмендер бұдаме де бұл университеті әкейл еқтірі. Онында Қытайға баран де күйі өргөйін біл еқтірі де бейгіні өрді еқтірі де мәді әріне бұд. Де, онында халғы. Онында тұтоқ бұлға де. Бастың спортсмендер бұд үгістірі خلو برای ویرخ که تگر خلو خودتو گلوی اینگی فیلانی اون استیک که میره ارتا ویرخ کدی الان پیسکی داری اتیلیشی تگر کم نه خاله چربش تاگه اون استیک که ویرنده بلادی اونن خامنده خم یارگا تابع استخ بله تابع استا جا ون نبیر همی امی جان جانو دل گوتر ایتی دی بو بیته اکسل درگا خودتو گلوی اینگی فیلانی اون استیت اینکه اون استیک خامنده Нақты ұспа қаманды тұрар әрті де, спортивный ойнуларға де, манчары болуын, спортивный ойнулар болуын де, онтан бұйылғыттан тұрар бап олда де, еті туғына. Атан, бүті әйіппетін тен спортивный егері народов Якутия күтті ұппыд, еті ұсалданға бір оңы ұпқа. Оныттан еті қыттағымы тоқтағына ден бәйті бұл ұрсысыз линиятан нырға бақ күрақтейлі балылар, орта вирақ туғынан әме нырға бақ линия күрақтейлі ба. Онда осы сөйбенен, ұрық осы да қайырынан, бей ұлыстар күрақтейлерігер
мәхдес пәк өді. Бігі ұлыстағы партнер болық тақпыд. Келегі спасменнері білімден, например, ұлан көді полі құтығы ұлыстағы ұлыға аяу жасниктер балдыр. Олейін құты ұлыс ғалабалары әтекпінсе, бігіні кітті партнердар болын. Бұл Екатерина Виталиевна да бар, мен да бар, бұл Николай Фемишті көгіліп да бар. Бігі келегі қамандылы толырынды берекпінсе. Вот. Основная задача то, чтобы бередия каспакуто договор соглашения куда тюрьмся. Команда на толерант. От чего она би федеральный проект спорт норма жизни кенигер массово хабиях потенцип. Нажуй, блин, он эти хороху лустер хайлер это где? О, я би был бы холобра университет от накидер ведь бихаки бихат пилкат твоя ведь индиан хайлер где? Я блин арида худи ведь было, вонна Белгин студия холобра университет какие дехтерина, вот это и улускут там к дехтерин сюб, он на долгую бак к терпеть дехбит сюб. Ага, он на где мастер дехи гахирехка, мастер дехи бит университета лиги там е болар ди, эти тугна. Вот он Ильдархан тугна, тугна тем ураганан дехкаб, вот санан сахайригер то бейвен национальный коримит, любой дай дуга баратыгар национальный корим дехтер. Эти корейдеры ланкодуха, тайквондоларын олимпийский вид спорта он бұттыра. Вот, этом білейіндесі ұрут 5-6 ғылады, например, брейкданс олимпийский көрінге кейрер дейт ақпетіна бейіні бұджандан қадап олар дейін, білейін уже кейді олимпийский көрінге. Вот, эти бейбіт әме вид спорт бұтын әме, эти штоп кейден деймет, бейі Российский студентский спортивный союз, Лига тогар официально ассоциация студентской лиги масс-рестлинга гильда. Эти уже был рын сирийский турнир был по Санкт-Петербурга. Иду к он артовирах так или иначе кто утра открытый он работает. Он оттуда так раз в устар кто утра артовирах тар. Вот эти Санкт-Петербурга азимут гостиницала. Он уже олорондор он уже крахтенер он уже конференции вот пола. Вот, оттам байылғы күріқті хебе болағына уже тоққа едина календарныға кейбеді Российский студентский спортивный союзға. Ол болағына әлбақ кандидатура бар еті, Казанды хаябыта, Уфады хаябыта. Оны Челябинскай үші условия оңыран, байылғы октябрь аңатығар оны болар. Чемпионат, первый чемпионат России среди студентов. Он тут потом дюсе, пока он тут потом дюсе эти Михаил Дмитриевич комитет, он исполнительный директор ба Иван Сивсеп, кини Эльбах Павлина огромный тенге, багаротон улан нага бапынгнан бран чемпионат мира среди студентов мигдых потом барают. Это где-то ноябрь, декабрьке было. Был да. Это было. Это просто бланга варди. Бланга ди. А так Россия суянер точно болар. А так будет эти лабораторы, чтобы это бытыгар. На что говорить? Был бланга ди. Андойду. Чемпионаты бланга ди. Да. Он тут он ханна багарар тухка любой тухка барда эдаричат хем бита кайдир санга сюрене. Вот олените и именно эдаричат тагай ти не халрахти вот. Он на тон позыв тех, кто спорт вне политика волокта. Оле эти студенты, битерам барандар, бейлерин дой долларыгар, и тек бихи бейбі көрем бетін дөсі сайынар алдырыгар. Саңа специалистер тендер. Дәнтон, бұл тұстуқтар бұд, бастың тұстуқтар бұд, боксердар бұд, бастың спортсмендар бұд, бары кәрете, бірген өрақ қатыгар студенты жалдар, онан әйел өттен. Бары бу андыдағы универсиадаға де күттер холобра сол бар була бітті. Онан болана холобра олимпиадаға да тип түген бітігер универсиадаға күттек бітін сөп була бітті. Бір мехамы тағым нақ күріктеге андыдағы. Оттан үрдігі өрек күттігер өле бауы барар бітті. Онтан еге ханға тәрілі біт тәрілді. Қайда өлелергедің онына бұланғытын бұл қылғас тоқта бұл кәніне білек біт. Білген қылғас тоқта бұл, ол кәніеттен ұйытылары ұлық бұд, 32-00-616-та, 32-11-616-та телефондарынан әрен кәлерін бастың ұйытығы біхеге айрын кампанияттан бір түхіншілақ сертификат бәлі құнық бұд. Онын қаянда әрен кәлерін.
Тащит огул утюг кунунен, кундус тащилер, кунду корачилер. Эхиги тайм аут спортивные бирини, бухафирге кролорогот, кролистелорогот. Ага, бүгүн биеги студионнор спорттарын туунан кепсетебит студияга Александр Черкашин, онна Екатерина Дармидонтова галжеттылар. Эхиги итилер гэтэн. Отодики 00616, отодики 11616 нөмерлеринен бири хатын сөп. Ким хамы интересно итигини бербикке? Я Айрон, ген бу раз хурктах футболкалары, онна та бу спортивная экипировканы оңорор. Я кампаниятан эхиги битенчилах сертификат ылы хатын сөп. Я битенчага талбыт футболкагатын арас хурктах, арас урхуйдах футболканы оңотуру хатын сөп. Тағас арахын барытын. Сөп, онна халгы бұры қайын ол күрдік де, бұй бітегер хүлбе хәттес чығылаттан сақа әрін университетті хағыланыр. Де қас көріңінен боларай, ол туынан. Нахачу идти к Ильтан, тет команда келен, бастыгы, икис месте бол бут команда, финалга келер. Денцеп. Онтан болланы, бу 15 чихылыга, бэхэ Чурапчинский аграрно-технический колледж, Гуляй Василий Васильевич директор, хагалата. Онна болланы, хасын бу закрытиялары болар, онна барықтақ бут. Онтан болланы, Заречия, онна бунан педагогический колледж, центральный дары. Председатель Петров Михаил Григорьевич, он там исполнительный директор был, он убартын болла, на беге бейвитер, кай ехох под темит учредителер дахпад, без учредитель бар, эти без колледж, Якутский промышленный колледж, колледж технологии и дизайна, Якутский медицинский колледж, на педколледжа, на Якутский индустриально-педагогический колледж, бу бары без поланды, сомога поланды, улевитын халаган халаву пыт, он гараз салгамыд, бияха студенческая лига среди студентов средних профессиональных образовательных организаций. Баскетболга болбута, волейболга болбута, тенниска болбута. Бул февраль габиппите. Ноябрь, декабрь, январь, февраль, теоклор, кисендер. Сюрбебес опса я колледж календер. Кыттывыттара. Была нельбях. Он был спартакиада работников туганами. Келин осекапсиям. Онна блин биге болдана федерация ректору леге бит федерация автоматоспорта кыттыста быйыл бир күчү байтуга леге жабыт онна быгайын 90-10 июньга дылы тухаңрар гына бит фестиваль автоматоспорта хеп онна бу масыналах дине колледж албах буллади автошколалах колледжтер олору гинин ыртан биттен багалах студион багалах үлехетту келеннер онна эми кыттылар кыттынылыктар демит үле бара турар Оно тогда на чемпионатар первенстволар болалар, дарцкы күрех болбута, онтон бу черлидинг болары турар билеген. Черлидинг тен үдү күрех аэробика барди, халыбыра, кайыз ивкиска, бияханниктен хух ханга келле, оно те ханга киллер ары бит, черлидинг күрех ыгдан ары бит. Сөп, де, осы бут үлағы тимүктәк болуын, де, Александр Викторович, Онтан эхиги университетада хайдах барыр, хақа эрегер? Университетада... Қас көріңіне?
митинг хэтта көрүгүнөн болар. Плюс вот туга эптибит, как показательный куду универсиада я сама виды келерхта аппит, так как олимпийские игры куду, он на волате би бадминтоны келердибит. Показательный куду болар, суяна кэнер катахтара, ну, то есть победа имя награждение было, кыс волтугна. Вот, это так, открытие, закрытие тоха болар, кфэнга болар, атрюмга. Он обеет Аллах кюсте сценарий баратурар. Главное, что он суенно готов впечатление халахта. Хазбиди участника, представителька обязательно бейджик тогда. Бейджик он работает, хаскалан. Он билингет сюрян тугу нам барта QR-кодна. Программа ларын көрендер. Күрехте яханна болы турын көрехтері. Он это ханы тэнэ этияхпын сөп корот управлениетін кытта. Физика культуры спортын кытта. Эдуард Васильевич. Эдуард Васильев, Роман Иванович, Арканешников, Баретен Улелих Джавыт, Бихаманда Воламбыт. Вот он, Белинге, Туқа, ситуация на баре бейке тұтыстақ бұтнар айти, улахан объем нақ туқа ебіт. Потому что, Белинген, амэд бақ численнес массовый спортка туқа джар, именно су ендірін балдар. Бұ, Белинген, ғыланға дұқына Белинген лыжына Россия улықтақ, бейхі оланы сүббеті сүббебес, күндегі озере сайсары почти 5 тысяч студент тағырар боланы жауды. Эте 100 күн үстіта, лыжына Россия. Эте қаған болар? Эте сүббе-сүббе-сүббе-бес болар. Эте мені бәйбет студент бұдар суфуға. А так туға олан офисарына болар сүббе алтаға. Зелена лукқа болар. Сәп. Он был на наде, бу физкультурный хамсахан сюсылгар аналлахме тирэхнер булухтахта дейхэ. Эти тирэхн буллагана конгресс булухтах. И ты нылый хайын, он тон эпетчах бит. Алло. Дараба. Дараба. Бо агон асталах, ике харахпыны көрбес лепо йогон нербун, мирона Валентин Павлович деммен. Мен де әтейлақпен, үстатистикпен, әлесе архивіне делағасы ғаннақпын бұға болады, дөзді бұт история тігер. Оны бұ спорты ұдан, әсі хитихилер кетті ұнан, материалы журналистиканы бартын мұннан, таған мұннарға үстаттерінен кет, әсі материалы үндесі болсын команда терен, бұ үлетін тағылыр кетер әтейгілдер әбін. Үстап журналистика, тө историяға қалар кіна, құрлер кіна. Сәп, мақтап. Сәп. Әте тоқ бар хетейгілері, тоқтары бар кенеген орар деті болақ, де? Ойыннік. Отын тоқ дебе, қыз бейді көрек бүт барды сұват қаланыр. Қаз оғау кәлбіте, қаз колледж, қаз өрек кәлбіте, де кем бастығы көзі өз месті болып бұта, қанына болып бұта, қаған болып бұта, әте барды бар. Әтені барды жөй байдық мұны қаманды тәріне мен өтіні оңырық тұстақ бітті? Оңырық бұта. Ға жөй болды дейді. Қатек бұ студент спорды ғақа әрігер айдығыда, кемне қаған месілес біттірі дей, әлбәқ екетінің ағады. Қардыс қарда. Оны да ғанынтың бігеға қолу бірі ұрты өріктерге мастер спорттар балылар, өзіні родының өрәвінің ақсы сатрудниктар, коллегалар балылар. Олар ұлыген жөп әді қарсы қалан, түмені орырын ғачу болады. Дейін тұн қолырын мен жіктіргәдім, әргәдім ұрыққа хөп дейін. Сөп, сүйсілдақ үбілі бітер Тон оно ол тон химбие тон рабочая комиссия куду болуга тон оно тахна тон хаме тон главный аз тох пут полагана энциклопедия пут тох пут ким болара болу Петр Семенович Павлов ха их көрөмүн бем оно тон тон материаллар баллар оно тон химбир мастан именно суенская спорка сахаригер туттан салаячылардан саалык пут оно ветеринары оно тон универсиада чемпиондарын, призердарын, по видам спорта. Оны кемілі лихиде бұттарын. Онында бәді ме үрді ағылған кенеге олары олай е. Бұл столетия физкультурин дивижения Россия кенеге емес үсілі. Оны олығырын конкурсына грантовай туға керемет, еті кенегені тарық бұдын сөп. Де, онында ұлған конгресс болуқтақ, бұл физкультурин қамсағын, де? Сүйіс сұлғарын алдақ, әйті туынан.
Эти чиглата была 15-18 июня была без игр. Эти конгресс была на то, были на мне питанку до сюсоллах пискотуин движения сахарига туритами тигар. Он эти хаста направления была уникки научный. Эти не была она эти направления на Никита Васильевич Никифоров Салаян рабочая комиссия лах. Олга рабочая комиссия Антон Николаевич Пар, ректор быт. Николай Ефимович Бар, Гугуляб, директор института. Оба Игар была она впервые Сахайригар выездное заседание экспертного совета Российского студентского спортивного союза Гарбупыт. Тоже Минспорт календарно плана экибита Россия Кенигар. Вот он тон где-то бьента така эксперта коллектора раз регионта. Он на ол эксперта именно тренер Дубака, ол и Белера. Ачавыта федерация президентера, проректордар, ректордар, ол бұғығар директора департамента балдар, именно Минспорт кенегер. Онтон, олахан күстәуленік күйтер бейіға, ол күсі барларын көрсетен түйерен, эти организации на высшем уровне дек бұд. Только он, Леонид Николаевич, бейбіт министр бұд, спорт кенегереме, он на мей внимание тәмен ұрбытадыны. Таких так табле бетенме рабочая комиссия была. Он там был сюда Эльберт Куртигель был алдар, где университет чечетнен, был мастер дигде был болдун. Эти хамандаки биттер, где холобра ту хла премия ген кумурлер ду эби стипендия тулатер ду туме ту ой биллахтери хамандаки биттер. Антон Сылбетегер комиссия болар. Ол комиссия бүгіннен табылырыңы туғынан тұқына онта тақы студент уже бюджетіне месті көйін бейділер. Төлі бір дәққа жанар де? Төлі бір дәққа жанар. Үші өді күтталарын еңді? Үші өді күтталарын еңді. Оны плюс повышенный стипендиялар. Ол повышенный стипендиялар хюбелі тұғынша дополнительді. Әбі де? Әбі. Билетинче дополнительно. Олен тон хасбиди тохкам улахан комиссия кентен диалог хас грамоталарын тохтарын баратын килер алган берелдер. На жойди. Дүйүнө би хагана хетте мен абыйын стипендия. Тө билин тө булан турали орто стипендия. Тө орто стипендия алтта кудук. Алтта он нөсө үшүдүк курак тер булган хүлбе билдер. Хүлбе билдер. На жой бета хам насеп. Оно таны дөсө плюс науканы да мен бектин сөп. Общественное имя бар. Үст направление алалар. Оны хорох студенттер үст тұққа мен критерийге мен беттешілер. Оны жоны бар. Бүріктерге де шөй, спортқа де шөй жандар. Да, да, науқа де түттігер. Олеген еттен, білген еттен университет бұдады выездной болды. Олеген еттен бұйылге тұққа поступление аланы әлбәқ. Ол нәттен бе. Мұнда бәем өттіс еңнің ұртақпында тенек барабын калибін ұлғай дәбәт етім. Сығылы хаманды, волейбол, баскетбол, футбол, барын күрақты әлдер өттен. Николай өттен бәенді білян сығыны тұр төйі таққары. Оны құлайды. Де, үйті кейді істе қайын. Алу. Алу, дырабылыр о. Дыраба. Узалдан депсініктап Насев Егор Егор. Это оньер чилпайды гетти ге, ток пары бартон кинеге таарий канада. Ен оны мен булам аннеге дети лақпы. Ити байрон ниттен ба дити. Я биде те инчане жа тохту бутчан деп хитне мачиттан эреттера кудду. Алка ол качыты муньо канада сыллағатын бартон ток барын бартон медиле айти гетит муньоллан тоқтан оны петер. Семенович Павловка берен. Эти университеты туынан ажақында қалың үшілей, онына тоқты ұлық жеккәліне біліше тоқ жеккәлі қырасқалақ, таймалақ үшілей, кінігені да аттыры қанады. Эти қатшы бұтын ұшығына бұй әриятшіден аттырыттан ұғыттық тоқтынан ол кініге тақсыған сәбәб үшкен тоқ күйдәдім. Итіні тоқ жеккәлігі дейге. Жады көлің бәйін тоқ жеккәлігі. Мысалы, бейхаманна тұқ болады. Қачынан бер бәттір, таңағынан берелдер болады. Оны қачызығар да ұлаққа қолы бұра, ғылы егер чөдін қасып болады. Үйгі төтті хенші болан тақса, төтті пиірті қар болады. Чөдін ағасты хенші болан тақса. Оның
Чё на асты хинчага на хаки нигет он холдова та улуди. Ох пола дя. Вот хим бир ходулули инги федеральный университет үбүлүн сеп пола. Вот та инги кинигет ахсарын. Ди лухан кинигет. А то ол чагыр үлэлибит. Үлэлиев пыттағана тон тэнг бары тэнгэ. Ол именно ходулули инги федеральный вубакка Министерство физической культуры и спорта. Министерство. Министерство молодежи бар. Вот, Министерство образования было. Министерство спорта было бигерли. Ага, мы бигерли, стопидные денег были дахар. Он не был. Ты им бир лухан спорт был, вот там, он министерство юнчеп. Это то, он на бартакир был, образовательный. Образование. Молодежь, он такир, эдрсаган. Усиленный доктор. Бар интересы ахтар, вот дигин. Бар хайсан. Для кондюстерчилер, кондюкорачилер, блигин беги, колгас тахто был габар яхпыт, он это халгы, итилер бетин берерин, отодикки 00616, Ототекки 11-16 нөмерлерінен оныттан ғадыркемден көрс жоқ бөт. Өсті өлі түк күнінен күнді істәтшілер, күнді көрәтшілер, әйгі тайм-аут спортивіне берені бұға перге көрәсті алар оғуд, бұға ағасы перге өлі бет, ототекки 00-16, ототекки 11-16 телефонларынан Итилер гитин бири хатанса, бүгүн биеги студионнар спорттарын туунан кесетебит. Де салгы барабыт, ванна де хатурук эменен ана үлэхтерге де спартакиада болуктах ол туунан. Тун спартакиада үлэхтерге нахана далах. Де ханада да, тоди да хатун би үлэлэ дүлэлэ болу үлэдзе да. Каратык тора разнообразия нада болуктах, кихи эрчиллэхтэх. Тургар кирехтер, олигин биболлана буклу тутар 70 күнүттен 90 күнүгө дылыбы республикадагы бар үйрактер работниктер. Спартакиадаларын оңорона ревицеп. 70 күн 70 чыгылаттан буллана открытие ут хагаланар, триумфка болар. Ага, Михаил Дмитриевич Пахомов көмөтүнөн өтүбүге триумф беттилер. Онда же ток бар студенттер бүтүн бартына калтан трибунаны толорон параттан кирех бит бут бар тегелеринен да түйдин ике тун учебный заведение бар буллантын 35 чека коллега бары кете хайжалдар онтан закрытие бу буллана 90 күн тутар 90 күнүгер буллана бу дворец спорта 50 лет победы да а конечников Роман Иванович көмөтүнөн онуна болор ошону манына бу туактар де преподавательдер барда Барта же? Бухалыра қаз бейді. Хоппардар туқтар барта да? Бара. Үсі үлелебет болуындағаны. Күттағын де. Ән ұжа күттіғын сөп. Ән хоппарда бол, ән мосты хуятшыда бол, кім бағыр бағалақ кейек әлінінна. Бирақ қағы тегер үлелебет. Бирақ қағы тегер үлелебет. Ага, бұл қолышқы. Оны қанды көріңдер бағалары? Тоғы жетер туқ болады. Наға студенттер көді бары хүрелдер көтерділер тәдіналар бұтақ болады. Хүрелдер көтерділер тәдіналар бау болады. Бияқы болдағына әтті көрің бар. Волейбол, настольный теннис, прыжки в длину, мана кастафета көрдік баралар. Перетягивание каната, шахмат, дартс. Он хабыл камыска быйыл келдер деп. Ошону эгерде ким бар кеттен эбеп? Ким бар кеттен? Хабыл камыска хатыр жөндөрүн дей, шахмат хатыр жөндөрүн. Сөп интригене эбит. Анын булдарына бу кылып бара дарс бутун деген дистрельба түтөндү. Арыча гылайулардын ихер бары. Кыла быйыл дарс эгил булдарына полевой стрельба, онтон традиционный лук секилдер ар бары. Начуй. Кыла бара бетүгү бехата ба бутеннен улар баполлак бутке хайдык так тугуранын келдерин якты. Аны кулай. Онтон багараттан масрескин кейин баа келдирек бит таан тарыча тохогус. Ырганагыс. Ырганагыс. Ну то блин, ну то белене не хеджаллар. Тебе яхай идти где? Истехайн, алло. Здорово. А, что кунне? Александр Викторович, шега таксов кене на отделивен. Сеп. Махтал. Эн коллеган, Егоров Пантелеймон Романович. Благодарен, эн яха каля девутен, Центр инклюзивного образования. Он на девян центр гэн кодырёх повутын даган хитаалды. Бұйыл кәдіңен, хатай кодырар центр гэн. Он на маны кетелеқпын. Бұл студенларға ханкы күрақты хитинтер яқынады. Қолыра бұл бейеқа университет ұттары көрбіп бар. Бұл көлі өкуастар оңырдылар гэнан баран. Олары хей олақ оқ харғы олар олар олар. Оны қадар оны көрегіп болды. Оны көтөкпітін олақ қоғаны көрендір.
Шуда краслых канада бачага якуне катох кутун шуда көрөтүт. Кытат Александр Васильевич. Сүйдө таган эти кандык кинге кандык адрынан бар. Главный корпус тарикатох барды. Көл. Аптон ор көлө. Бу хасаи күнай растыретле. Жана келе мана башка кото. Кайсар котого качылах. Жедагы мана башка спокойно катахлет оллады. Бурашта уттар оңар уттар генен барын. Аңарын оңар уттар. Булырны кынадна. Онна олара хил хуа. Кырола келендер элбе хуа. Дешта халтала хеттеле хуа. Харга олар олар. Онын туареска мика оғытын тұру оқтайын бады университеттер. Онын Александр Викторович онын балхонта өгідері. Сөп, мақтыл. Де, ити Пантелеймон Романович Егоров. Ергенетті. Эти теплые узеля от тебя была, да? Эти не вопрос сторонно, и так пожелание ладно, доллар. Ага, Патрий Иванович, Багава Баправани Гигар, центр Бен Кадриом. Вот, ага, эти ген по постер ходил, да, мин кимихай Александр Владиславович Катериадиам, ремесленник, кини председатель, кинде кюрегиллер. Но то бегая кюребина нарастиллер, это то блин, ажаха хар тибер хайир, то хин алора хиддера бар. Но конечно условия аридана байенне хос, гнам бат то хин хин бир то тура хамна нахам бабла, Аллах соу навар бобатах полайди. Вот, оттан тухка, ханки кюреганен, например, беги улане эйл, кахнга батан саглах бат, универсиада батан. Чередуй дохтапот, он нотан шартерек тене хаянды келдерякпет, потому что те шартерек это бая билегу гудук, андой дуга именно азиаттар, лидертар. Сөп, икки идикидде, исти хаян. Алло. Ага, дарабы барын. Дарабы. Михаил Тигуна Балтаптан. Михаил, дарабы. Мандык вопрос так, он те, это ух детлер, ханка детлер, оку Дулсанды Викторович, хайгарами юрим болдылар. Болар этон болот дол батар окко токат партиядага ток барды эми кайхер барыта уна эсте бирети лактын биатлон ден гудду көрүнүмө математиканын келере кайып ген аны партияда мактап сөп мактап эсте бир итинге кантын кори докпут алло турурум дараба эбе кетилтан жүз хан баппай кеттистим Это великолепно студенты жар чаттар бот тохта девятиет сахабы сирин инди китаб Аллаха де сахат середиан аттатар сахат жона диан аттатар жамбет ликенилер он там эти курактеи боларлар курактея кетта кетталлар он наманна ол амардас спорт арекени бол бакка бигни кариеттинен аяллар аярка тутарка манда яха Билеген сақатайы күйіскі бара тұрара. Еті оғылар бұд Иванов, Себенов ойып, Сабакен енген болағы жұбаттарын күрдіқ, ұл сақалы ааттан алларығар оғамет үлі барарды. Сөп, мақтал. Де, Михаил Чугунов, бұл алданнағы кейінде, спортивна кейінге өлелдер бейгеме тұтағы өлеп бет, бей аспетін елі барады жұп бұд? На чего кин? Бо кайгары биатлону бо оголарга эдерчакка ингерерди. Олох этергадылы чепчикиге бонда поеханан баран-баран анатах баран кайгар уласан. На чего дыхынын хабебит? Де? Ондук тамга тибите бит, онна бебит эле халакпытна баран көрөн. Аснына на кайкалды бит. На чего дүлүл жолдор бит? Бу Михаилдах. Онна өсө хайындарларгар оголору бу Чоролокко онна бу кайгар спортдугар уялдыргар халгы уялдыры багарабыт. Эп онна кине иттеди. Бу спартакиадага кайгары биатлону келдири кайпту же. Тоте Михаил Сергеевич ке БМ студиям бар. Эти истинам аддабин тердебин. Вот эти вопросы гар боллагана биһи бу билинг университетте сайынга көрүңдөр келдирди бит именно. Урут боллагана сайынга кыңга бигге болар да. Ол эң биһи чөрөдүй дады бит. Эхил кыңга көрүңдөр обязательно келдире бит. Канигар, биатлон, оннато шорт-трек, оннато сноуборд келдире бит. Десе ол тоонун десе рабочая комиссия болду, федерациялар кытта көрүштөн кепсити бит. Сөп онна бу вихабилиттен. Бапагай, эрген келле, онна усахалы атты
ингери туунан үле барар дуоди. Ухалы ат туунатын дигине каз бидди декергенге ти барда декергентен тақсар. Эп ого итидиттен тақсар. Ие ага огоно кайда итиллериттен холоро билинин бар дик ё хакабытылын хүтеренер бит. Уну итине кадерин бахары канада демит айманавыт. Эп айманар надылак таганы. Кандык багар регион бары бетин тылынан хаңар олорор. Беге болдуанын государственный тыл бүттен нүтчалы хаңар бут. Нүтчалы атырда бут бәйім да атым нүтча. Аны бейті барта жеттен тақыр. Аны беге қайдақ тағыны гынан оғыны білеген ұра ұлап бұт оғыны өйін ұлардыр кіқ бұт соқ бұ қадын. Бәйдім бағатынан ұлардыр ұлардыр әп атақ бұ хақатылын күннері хақатылын дегі адаттайын болар. Әп үлген беге сақалы мероприятия етіне культурнетінен әлбәк барар. Сөйтіп, онына бір тоқтан тубелеті көрдім де, бұл қолбыра Россия спартаке адаларығар, университет адаларығар, бұл төйі дағаны, бұл әтергалы байын әпірәсе болу тұрарын үрдінен, бұл Мариуполь, Донецкай Народная Республика әмек әттәрі бітті. Де, онына бір егеме келінерікті тәңгі құрақты әбет, істейді ұхына. Бір еті кейді де, бір еті бар, ол кәнеттен қорайды оқпыт. Алло. Алло, Юрингру кураттан аяхан кубуткин. Мен мен кайда жилаптым. Хакахерие кмут ухун. Индегана кхэнгэ успорка какке ден урут какке дир акати тохатта. Какке канки кирере боллар дигинен хайдети тарихи күчтэ какке дени дети боллар. Ондан мен хан якта эти эпикурок катаган ханалах байбарта. Ну кадара Әмілігін ұғыда астыртыптан дұқайда құлсып сезеуіннан елін ұтырғақырдың білігі қан ехірді дұғаға яқы. Тойты қыған әтәп әт. Аны үті ғырналы үзінай дембай. Ғырналы үзкен аңа біз қан ехірәді бұйғын кетілін үтсі. Қақын қатының лақы бүтінді епігір өптің лақы үштетін үтсі ол. Оның бақтан қаддалары ұғыда астыртып Сәп, мақтау. Қаке, мен өзен Аллах үддәкен ол. Бүгінна қатайынаны күргіттір кетілді де. Сөп, мақтал. Дәйті туғына, қаккей фигурны қатайыне? Ити көрін, тұн бір рассмотрение бар, тұн бір келдірі бөп болу, бір как вид спорта. Ата қаккейге болнағаны бәйбіт, нүтчалар бәйбіт, мен народный оңювыт бар, қаккей на валенках. Ити варианы мен көріп, сөп. Қаккей на валенках. Онда бұл Донецкая Народная Республика Мариуполь командалары. Сөп, ити туғынан, әттіқіна бұл Марс саңатығар барамыд, бәйім исполнение директивін күтті, ақлоқы, петопаковы күтті бір Он Стукалов Андрей Николаевич, именно Российский футбольный союз Казам, поэтики, он президент Национальной студенческой футбольной лиги. Был рынгаттан заявки веремен, кенекетті көрсетемен бейесу сахайрин студеннера, именно суфу студеннера, тох, Мариуполь, он Денис студеннерын кетті бей группа түбегенердім. Бір група, футбольна група. Оце футболістер бұл Донецька і Маріуполіға тонюлар бұлай. То вона іті білінге ситуаціна, іті рідді політичіскі туғынан, дружістын стран куды бола бұтнан, іті онытан оғыларға онына сүйенна ғағамы өйі бұл болу яғны бұл, үй астықары бұл ғырыхан кемінге келері кетті бі табарыстағынна дені дебі. Онытан Мариуполь сүйеннара бұна, Джокуска сүйеннарын кетті, бәйбі сүйенна бұл қағынан жоқтырай. Онытан етен тоға тендік кәпсеттен дейқай әбі, еті бүйірдіне еті бар, осынной туға, еккес болағына келері Министерство спорта Российской Федерации үбілер. Кітталары ғар, ол бі группа әтвеспеттер, анатақ турдыры ісін туке болар. Ол олары кітті бігі группа бұд, соғыпыз еліндері, проживаниялары, питаниялары босқы болар. За счет Министерства спорта Российской Федерации. Әті программа әкелдер бөппет. Оны ол еңіттен Андрей Николаевич Сукалаков бар ұлыған мақтал біткені қабар. Бері бөптері тегінен тиген келді, бетті аспыз ағылды. Бағаған ағыт. Кылгыстык, аха. Тын бағана бұд дейінді мен студенлар бар әджавын. Қаз бейді оға бәйті, спортынан жарықтан ұқтақ, спортынан кей жарықтан дағана бәйті олығы көрді
дух болар, хитихилях болар, үрәгәрдә ситихилях болар, үлеген биһеттән барбыт. Оройонга бар колледжтер баһалстер ентиен, ыйтылах туары предложение лах болда хатнаттан бие күрәбүт истех биттен. Сәп. Сәйтүч. Атабек колгасыкәте, атан спорды таптан, спортның жартынын. Вот кинехим бир обязательно ответить взаимностью есть даже. Сәп. Асанды Бектеревич, Екатерина Витальевна, Гүрүптүлүмдан келбек кетер барга мактал. Наши дүгүлөрдү жеребек кет. Ондан мандык биде. Көрдөк мен харакату мая хеддер. Уна халгы бу биги студиум студенттер бу спорттун хайындары турун. Аха. Же ондан аяк эхил эмие бачаларга ыңгыра хеддер бут. Уна тух түмүктөр үлөнү пикирин кесе хап болады. Улуу халбек буланна хабек кет. Эндиги хотун баран эхин. Сөп, күндүз тәчилер, күндү көрөчүлөр, кас чеп бир аксын бу биремега. Биги бири бидин тайм-аут бирини күтүп бакка көрүн. Манттан хас, манттан хайын эми манды курдук интернетне гылжыттары ыңыра турукпут. Ондотон күрөктү хибит. Элбетер элбенер бу ыйга де хап сагай болун. Сахалы мына го болу болу, тусту болу, олу сәлбә боксы болу, олу сәлбә құрақтығы болу, ол жер ойдырын баратын маңына ыңырақ бұд. Чөлдер обай болуын, анализ кефирге көрсе қадерем.